Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja, xwe bira û xwehên ezîz. Em di bernameke nû dîsa li pêşberî we ne. Ev dersa me îro jî, sohbeta me îro jî ser vê ye. Yani dewama sohbeta me yî buhirî ye. Sohbeta me yî buhirî li ser yani ispata ku Rabbekî vê alemê heye, ev alem ne bêxweyî ye. Yani Rabbekî wî zehf mezin heye, ewî ev alem aniye wicûdê. Me gelek delîl gotin. Em ê hinek delîlê dî jî bêjin. Lewra ev meseleke muhim e û gelek însanê xerab jî, şeytan jî bi eqlê însana ê ku dileyîzin hene. Ji ber vê em divên ku yanî vê dersa xwe jî em li ser vê bidomînin. Yek delîlekî ji ku Rabbekî vê alemê, vê kaînatê heye. Delîla dua. Dua her insanek her insanek di heyata xwe de ihtiyacî wî çêdibin. Dixwaze Dunê rew tiştê xwestî hate cî. Ha ev delîl e ku yek heye dengê însan di çiyê de ihtiyaciyê însana tîne tîne cî. Wa ya xwe te mesela însan dikevine tengiyê, dikevine bexta ji esbaba umîda wa tê birîn, zê ku dikevine behrê û ba tê li gemiya wa dixe falan dike û ihtimala artık ti çara ku xelas bibin namîne. Ji esbaba temamî ew kawa tê birînê, Xwedê dikeve bîra wa û gazî Xwedê Xwedê Teala dikin. Bi vî şeklê hanê ev delîla dua ev bi xwe jî delîlek e ku li ser ku Rabbekî vê kaînata hanêkê heye û însan li wî Rabbî dike gazî û ê ku dikin gazî tu nêrin ji wê tehlîka ku temamî li îhtîmala xilasiyê hebe ew îhtîmal Hatiye birîn, tu dinêrî xelas bû, derket sahîla selametiyê. Yaxud ew îhtiyaciya wî ya ku ewk bû, te dî derbas bû, ew siqintiya wî, ew mesela musîbeta wî, tu dinêrî bi şeklekî ewk sehlî derbas bû û bi wî şeklê hanêkê. Ev ya însanekî gava ku li fitrata xwe binêre, binêre gava ku lê dibe tengê gazî yekî dike, demek di fitrata însan de Xwedê Teala bi cî kiriye ku di însanek ku Rabbekî wî heye, gava ku ewka wî ji esbaba tê birîn umîda wî gazî wî Rabbê xwe dike. Yanî min şexsê min ne belkî meselekî de, belkî bi hezara mesele Min dua kirine û Xwedê Teala Celle Celaluhu ew duayê min anîne qebûlê. Her kesî jî di heyata xwe de gava ku tefekur bike nayê hed û hîsab ku dua kiriye û duayê wî hatine qebûlê. Delîleke dî jî delîla îlhamê heye. Yanî delîla îlhamê. Delîla îlhamê ev e, mesele Di însan hê di nava diya xwe de ye. Xwedê tişta bi însan dide hînkirinê. Îlham jî çeşîtkî wehyê ye. Ew jî yanî çeşîtekî wehyê ye, Xwedê bi wasita melayketa tebî yanî ew dike bi însana dide hînkirinê. Mesela sebî wexta nû ji diya xwe re çêdibe yanî çavê xwe li pêsîra diya xwe digerîne. Meselê çawa zane kî pê daye hînkirinê ku divê ti pêsîrek heye li derve û ti divê ti wexta ti devê xwe ew devê xwe bêxî wê pêsîrê û ti lê bimiskînî bimijî wê tiştek bikeve devê te ew tişt ji te re fayde ye vî şeklî kî pê dide hînkirinê. Yanî gava ku ew hemen çavê xwe, hemen devê xwe li pêsîra diya xwe xwe digerîne. Gava diyayî pêsîrê dixe devê wî lê dimje. Kî wî hîn kiriye ku wexta devê xwe pêsîrek tiştek bikeve devî wî divê bimje. Yanî ev mesele yanî hê kesî hê diya wî jê re mesela negotiye bimije. Bê ku diya wî jê re bêje bimije hema gava ku pêsîr ket devê wî tu dî mijiya lê. Wê mijandinê wî daye hînkirin yanî yekî Xwedê Teala cewî te pê daye hînkirinê ku va tu bimijî wê tiştek dikeve devê te ew tiştê dikeve devê te wê te têr bike ji te re fayde ye. Mesela gelek tişt hene. Mesela ev ew kene li ber behra li ber behra te dî req hene. Ev req diçin di nav qûmê de hêkî xwe ew dikin qûmê dikolin û li di qûmê de hêkî xwe dixinê de û piştra qûmê bi ser hêkê xwe mesela dadikin. Û pişt re ew req diçin art irtîbata wan bi hêkê wan re namîne. Ew hêk jî tedî hê tiştekî bi reh tê tune ye hêja yanî bê reh e hê hê nebîye çêlîk yanî çîçik weya xwe çêlîk hê yanî tişkî wisa ewk nebûye. Ama tu dinêrî wexta zemanekî tê tedî ew hêk Ew hêk te dî bû çêlîkek ya bû meselê çêlîk ewkek ya û têjikek û piştre tu dinêrî ew têjik ji nav wê hêkê xwe leqand ew hêk te dî ew bû ji nav hêkê derket û ji nav wê qûmê te dî serê xwe derxist û îdî bi aliyê bejê ve naçe bi alî avê ve baz dide. Yanî kî pê dayê hînkirin ku xelasiya te ciyê jiyana te behr e, av e, ciyê jinê jiyana te ne bej e. Kî ev bi wê ewkê, wê çêlîka reqê kî pê dayê hînkirin? Ku Rebbekî kaînatê tune be û di nava wê hêkê de pê nedabe hînkirin, kî pê dayê hînkirin? Lewra Gava derdikeve dernakeve ber bi avê baz dide, bi alî bejê ve naçe. Yanî bîde baz dide çunku kî pê de hînkirin ku li jorê teyr hene ya rûvî mûvî heywanet hene wexta ku tu jê derkevî tu zû negîjî avê wê te bixwin. Yanî bi meşa xwe yî normal naçe, bi lez diçe, dibeze, ecele dike ji bo ku zû bigîje avê. Yekî pê dayê hînkirin ku ji derve tehlîke li pêşiya te heye, heywanetin hene, tu zû negîjî avêyê te bixwin. Û bîde xilasiya te di avê de ye, ciyê jiyana te av e, ne bejê. Tu bi alî bejê ve herî tu xilas nabî, bîde tu bi alî bejê ve herî wê tê bişewtî ji germa ji ewka çunku nazik e. Hêz hê nû ji hêkê derketiye nazik e li ber tavê ewkê felan, ciyê ewka te av e. Xilasiya te kî pê dide hînkirin? Ha îdî weke vê evê ilmê heywana ê ku te dî bi alimê ku li ser ilmê heywana disekinin bi hezar hezara delîl hene ku Xwedê yek di hê însan newelidiye di nava diya wî de ya ev heywane tê ku ji hêka çêdibin hê di nava hêkê de Xwedê Teala çi jê re fayde ye, çi zerer e, çi ew bike divê çi bike di heyata xwe de pê daye hînkirin di wir de. Ha ev delîlek e ku Rabbekî vê kaînatê heye û ev kaînat di bin nezaret û kontrola wî de ye û bi kaînatê re elaqe dike, çi li gorî mesleheta wê ew ke wê nake vê kaînata hanê li hevdû dizîvirîne heye. Delîlek jî delîla Qur'anê heye. Ey mesela Rabbê kaînatê ev Quran mucîze çêkiriye. Mucîze çêkiriye. Dibê eger hûn bawer nakin ev Quran kelamê Xweda ye, yeke weke wî bînin. Û dibê hûn nikarin eger ins û cin tev bicivin û nikarin yeke weke vê Quranê bînin. Qul en ijtema'at el ins wel cin ala en ye'tu بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثل ولو كانت بعضهم لبعض ظهيرا ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا يعني انس و جن تفش هفر آریکاریه بکن نکان کتاب که وکه ویچیکن اگر کو ربکی کائنات تنبه وی بخوا اف قرآن چه نکر بوش حضرت محمد رب وحی نشاند به يعني اگر کو کلام محمد بونا يعني صلاة و سلام خوی تعالی من اگر کلام وی بونا خبردان و کتابا وی بونا ê weke wî bi hezara bi milyona însan hene. Ê diha xwendine ewî ti mekteba de nexwendibû. Di nav cem qewmekî de bû, ew qewm jî xwendina wan, nivîsandina wan tiştekî wa tune bû. Ti mekteb û unîversîte û medrese û filan bêvan tiştek nexwendibû. Ê ku bi ewka bi sala di unîversîta de û di medresa de û di ewka de û di merkezê îlmî de xwendibûn, umrê xwe tê re derbas bûn, însanî wilo zehf in. Ama ew ji wî çaxê 1400 sal heta îro xwe Quran meydanê dixwîne dibê eger hûn bi şubhe nev kelamê Xwedê yeke weke wî bînin. Kes nikare bîne. Ha ev nîşan dide ku Rabbekî vê kaînatê heye. Ewî Rabbî ev Quran şandiye. Bî de ev ulûmê ku di Quranê de ne, ev ilm û mucîzê ku di Quranê de hene, nayê hed û hesabê ku ulemayê tefsîra li serê disekirin, ulemayê ev mesele yanî alimê însanê zana ku li serê disekinin, yanî nayê hed û hîsab. Yekî weke Hezretê Muhammed ku yanî bi wê nexwendina xwe, bi ewka xwe di nav cemîyetkî ereb bû ku nexwenda bûn, ewk bûn û karibe va qas vî şeklê hanê va tişta bizanibe û ewk be, ne mimkin e. Ji saha îmkanê dereviya. Demek Rabbek heye, Xaliqekî kaînatê heye, ev Quran jê re şandiye, ev ulûmê ku ji wî çaxî ji xwe di ser wê erdê de ew ilim tune bûn. Ew ilim vêga 1400 sal derbas bû, hê nû ilim ew tişt gelek tişt hene hê nû têne keşfkirin, hê nû derdikevine derve. Hê gelek tiştê ku Quran dibêje û hê keşf nehatine kirin jî heye. Yanî yekî ku ewil û axir nizanibe temamê ilman, ilman nizanibe wê çawa karibe vê Quraneke ku bi vî şeklî evqas sal derbas bibin û û mesele evqas hê keşfê wî yê ilmî hê nû ilim ispata gelek tiştê wê nakê dike. Yanî wê çawa ev ya mimkin e yekî ku yanî Rabbek tune be û ev kîtaba nexweş ku hat. Ji ber vê ev mucîzeyek e ku yanî ev Quran mucîze ku Rabbekî vê alemê çawa mucîzeyê ser isbata nubuweta pêxemberê me ku pêxemberê Xuda ye, di eynî zeman de mucîzeyek ku li ser isbata Rabbekî vê alemê jî heye. Ê delîla înayetê heye. Delîla înayetê yanî delîla ehemmiyetê. Xweda ehemmiyet, önem daye mesele mexlûqê xwe. Ev delîleke ku Rabbekî vê alemê heye. Yanî Xwedê Teala Celle Celaluhu însan yanî xuliqan. Yanî eger ku binê Reb eger ku oksîjen tune bûna însan wê bifetisiyana. Eger av tune bûna wê ji tîna bimirana. Eger xwarin tune bûna wê ji birçîna bimirana. Eger roj tune bûna pêşiya xwe nedî ve gelek tişt wê yanî zererin dîtibûna. Pêşiya xwe nedî, dinya nedidît, yanî nikarîbû di vê heyatê de bijî. Û tiştê ku te dî ji rojê îstîfade dikin, mesele ji vicûd û ew ku filan bêvan wê ew tişt jê mehrûm bimana. Heyata wî, jiyana wî li ser vê alemê, ser vê dinya ne mimkin bû. De îdî wekî dî ji xeyrî vana îdî bi hezara tişt hene. Îdî mesela di vicûdê de de mesela vicûd gelek tişt jê re lazim in, gelek vîtamîn lazim in. Di Xwedê Teala îhtiyaciya wan vîtamînê vicûdê çi ji vicûdê re lazim be tev xuliqandiye. Tişkî vicûd bixwaze û di kaînatê de tine be tine. Ha ev nîşan nade ku Rabbekî vê kaînatê heye ev însan xuliqandiye, îhtiyaciyê wî tev di vê erda hanê de aniye cî û tev hazir kiriye jê re, tev jê re temîn kiriye ev ya nîşan nade. Yanî wexta ku haşa tesaduf bana hema ji ber xwe ve însan ewk bûna ha tamam însan xwe ewk bû bû şeklekî însana tesaduf difen ama wê av tune bana wê xwarin tune bana wê ev tiştê ku ji oksîjen û nefesa ku dew distîne wê tune bana wê nizam çi tune bana bi hezar tişta ku tiştê jê re lazim in jiyana însan bê wê nabe yek ji wan wexta kêm be însan ser vê erdê ne mimkin e bijî wê hema yek ji wa tune bana A ewî çaxî însan diye tiştekî ser wê erdê nedima. Êdî ji xeyrî însan heywan jî wilo. Xwedê tiştê ji heywana re lazim e xuliqandiye. Wexta wî xuliqandiye tiştê jê re ji îhtiyaciya wî çi be Xwedê tev jê re xuliqandiye. Mesela geya Xwedê xuliqandiye tiştê ji bo ku ev geya bimîne yanî tiştê ji geya re lazim e xuliqandiye. Mesela erd xuliqandiye, tiştê ku ji erdê muhafaza dike û tiştê ku jê re lazim e xuliqandiye. Eger roj tune bana, germiya wê nedana erdê, behra, filana wê baran tune bana, baran tune bûna wê geya şîn nebûna. Xwedê Teala sîstemeke wisa çêkiriye, eyarek dayî de ku pir jî nêzîkî rojê bana wê dinya bişewtiyana, tiştek li serê ne mimkin bû bijî. Hinkî dûrtir bana ji rojê wê her tişt bûz bana bicemdiyana. Xwedê dengeyek yanî di wê ewkê de yanî eyarek dayiyê de, teqdîrek dayiyê de bi wê eyarê wilo ev dinya tê muhafazekirinê geyayê wê, darê wê, berrê wê, behrê wê, tiştê ku ji erdê re lazim e. Îdî wekî dî jî yanî sîstemeke gelek xerîb heye. Yek tiştekî ku vêga di kaînatê de hene eger yek tiştek ji wa kêm bûna wê alem kaînat wê gelek tişt wê xerab bûna. Meselê hîv tune bûna ev behr vêga bi hîvê vê ewke denga xwe muhafaze dike. Eger ne ji hîvê bana wê ev ê behrê wê wê qara û bej wê tev îstîla kiribana. We sair faydê hîvê gelek faydê faydê wê hene. Tişkî ku Xwedê xuliqandiye gelek faydê wê çê çêkirine. Û tev yanî ewkekî temam dike ku dibê bîrbitûnkî temam dike, kulliyekî temam dike. Yanî hevdû weke fabrîqeyekî çawa çerxeke wê tine be ewk dibe, wilo hevdû temam dikin. Ev ya elameteke ku Rabbekî vê kaînatê heye, tesaduf mesaduf diye tiştê wiha felan ne bêxwe ye ev alem. Yanî ev alema ha, ev ewka ha. Heta însan gava nexweş dikeve li gorî nexweşiya Xwedê Teala di geya de, di ewka de, di her tiştekê tedawiya wî tê de ew kiriye. Lî kullî da in dewa. Ha însan êdî ji xwe re dixwînin, keşif dikin, bi tecrûbeyê xwe, bi ewkê xwe keşif dikin. Ama ku tinebûna wê ji ku keşif bihata kirin? Xwedê nexuliqandbûna dermanê va nexweşiya eger nexuliqanda di geya de wê alima wê doktora mesele wê wê ji ku dê keşif keşif kiribana. Ha xuliqandiye insan Xwedê aqil daye insan wî tefekur daye ew daye tecrûbe qabiliyetî daye xwe êdî ew insan jî wê tecrûba xwe istimal dikin aqlê xwe falan keşif dike. Ew keşif jî Xwedê nîşanî wî nake de. Wexta Xwedê Teala ev esbabê keşfê nîşanî wî nedane nikarîbû keşif keşif ke. Ha ji ber vê yanî em bibêjin bi ewka naqede. Yanî îdî tebî zemanê me hindik e ji ber wê em pir zê zêde li serê nasekinin. Belkî tiştê em sekinin jî belkî zêde ye. Yanî wer hasilî ev ya meselekî ew ke îdî gelek jê hene keşfê Mesele ilmî, ilmî nû. Ilmî nû tiştin mesele keşif kirine ku belê belê insana va tişta nizanbûne. Ew jî delîlek in ku mesele Rabbekî vê alemê heye. Ne bê xwe ye ev kaînata hanêkê. Em ê li ser vênakê delîlek em ê mesele yanî meselekî bêjin. Dibê nezkuru min zalike ala sebîl mîthalî ennena lew sana'na min el-ew'iyeti d-demewiyye elletî fî cismil însanî enbûben mustaqîmen letekewwene ledeyna enbûben yeblugu tûluhu ma yekfî en yeluffe l-kurrete l-aradiyye bi hezameynî minhu ve alel qelbi en yu'mine ضخ الدم إلى كل جزء من أجزاء هذا الأنبوب وإلا أصيب الإنسان بالشلل ولكن كيف يعمل القلب. Mesela ev damarê ku di vücuda insan de hene. Damarê di vücuda insana de hene eger ku teva tibînî û lo bi ser hevdû vekî di cara wê li dinyayê here were. Yek însankî. Însanekî damarê vücuda wî wî de eger ku tu rabî wa damara bi ser hev vekî û dirêj kî tu wê di cara li dora dinyayê here were. Û ev qelb, qelbê însan divê xwînê pompayî vê ev damarê ev qa fire û dirêj, me ev qa dirêjiya wê, ev damar gere xwîn bigihîje teva. Wexta xwîn negihîje wan, wê felc bibe însan. Wexta xwîn di wa damara de nezîvire û neçe nê wê însan felc felc bibe. Bi daîmî 24 saeta qelb xwînê digîne vê qad ev damarê ev qa ku du care li dora dinyayê tu bizivirînî lê dizîvire digîne teva. Deka yanî tu motora quwetlî tu motora ew ne mumkine vî şeklê hanê hereket bike. Yanî tu motorê ew ke çiqa quweta wê jî hebe ne mumkine. Ama qelbê însan motoreke wisa ye qel xwî ew kî digîne teva. لقد اكتشف العلماء أنه يوجد في جانب القلب من الأعلى نقطتان هما معمل الكهرباء الذي يمد القلب بالطاقة الكهربائية اللازمة لتشغيله. قلب تدبي علماء كشف كده دو نقطة هنا دو نقطة رش هنا أو هر دو نقطة أف إلكتريك جريان إلكتريكا قلب تشغلينه. Qelb weke motorê te dî ihtiyaciya wê bi elektrîkê heye. Qelb dişixulîne, ew elektrîka ku qelb dişixulîne du nuqte hene ji wa her du nuqta derdikeve. Te dî yanî artı eksî. تولد الكهرباء سالبة والأخرى تولد كهرباء موجبة وأحيانا تضعف الكهرباء فيقصر القلب في عمله فيقوم الجراحون بدفن بطارية خاصة توصل أسلاك بهاتين النقطتين تيني. مثلا جانا أف هردو النقطة كو جي إلكتريكا قلبك وقلب تشغلينا أو مثلا أو إلكتريكا كو تدي جرك زحف قوة لي حتى كو قلب بشغلينا كو قلب كاربا خويني بقينا فاضا مرتبا ها أو جانا زعيف دبا وظيفة خواناكا دكتور رادبن أو تكن بيلات قنيده بيل أو تكن صا عيارك يدني ببيلا أو أو كي تقويت كن وي يعني أو كقلب إنسان أو إلكتريك جيك إلكتريك إنرجي أو تكا وي تقويتك. والسؤال من أين أتت الكهرباء لهاتين النقطتين وكيف يتم توليدها؟ أف هردو النقطة ده أف كهرباء أف يعني إلكتريك شوا تشيتكن أف هردو النقطة. أف إلكتريكات فان نقطة ده شكوتي. چ تشتی و هر دو نقطة کریه کو یعنی اویقا الکتریکا قوتری کو دده قلب انسان و خوینی تمام و دامارا کو او دامار دجارة مثلا دنیای بزفرینی تی زفراندن. يعني اف انرژی اف الکتریک شکوده تی اف هر دو نقطة چاوا في الکتریکا هنه چیت چیت کن. اف مثالك دكو ربك في كائنات تنبه و الکتریک نقوان و سوان هر دو نقطة نك وسيلة الکتریکی و في شكل في سيستم تشين تشين اف سيستم ممكن التصادف ما تصادف يا تشتي وكيدي كلافاجيك اف يا ممكنه ها اف تم نشان ددن كو ربك في عالمي هي في كائناتي هي اوي ربي انسان خلق عندي اوي اف سيستم داي وجودا انسان وسائدي دي وك قلبي انسان بحزارة اعضاء انسان جشعب وجه وكدي وايه كائناتي وحيوانا وفلان وبر وبر بحر وبر وماصي ايدي ناي حد حساب تل كدري بني ري معجزه تل كبني ريش قوة بشرة دره اف عالم اف كائنات تف سؤاله هم مو برسو سؤاله اگر تنبي ربك في كائناتي هي تنكاري جوابا ذا سؤالا بدي تنكاري الجوري علم الجوري اسبابا الجوري فلانا جوابا سؤالا ذا سؤالا نممكنه تعالم جيش بندر نكتي تكشجي نكار بيا جواب بده هر تشت ولو ما اف تك جوابك يك جوابك في عالمي ذا سؤالا هي او جي جوابها في افك ربك في كائناتي هي او اف عالم اف انسان اف كائنات خلق عندي اف سو انا شكل سيستما ايرو كل سري عالم للسري خدي تعالى دايده اف تف اثباتا فيناكي اجبر فيناكي خدي تعالى ارتق اف مسألة ما قدية خدي توفيق يبدا ما تبدا اف بروراما ماجي الفيدي يعني الفيدي داويديت حتى بخير بروراما كدي وانتبدا امانتي خدي بن والسلام عليكم.